Durante la Guerra del Chaco, las tropas transitaban por senderos llenos de plantas espinosas, con deficiente alimentación y falta de agua. Los sufrimientos de la contienda se vieron compensados con el nacimiento de hijos y nietos. También quedó tiempo para proteger a un temible yacaré dentro de la propiedad familiar. Upépe oĩ jateygua kapi, karaguata alena, ha mba'e piko ja'epo'aite hag̃ua ñanandy nde'áva la parte la Chaco. Boquerón-ko che ho'apáre ja ahasáma ai upéipe. Regimiento Arce peve ahasa la Boquerón, regimiento peteĩ. Ndapekaru porãi, ndaipóri la y. Tasajo he'i, tasajo he'i pe cecina piru, upéva la oñeme'ẽ ore, upéva la omakãrã ha ombyaipa la ore rãimbíra. Sí, sí. Ha la y mba'éicha? Upéva katu ko jarro látape oñeme'ẽ ore un día, un diarã, caramanjola lata ore lómore. Ha metralladora bala otro lado pe. Che relópe avei 10:30 ohechauka. Ha la avión ou katu la avión upéicha rojereja roipara roñeno ñanandýpe. Sí, señor. Yvytu erahami chéve reho. Che Tupãno'i che symíme iñangapyhy hag̃ua. Guerra opávo moõ nde reĩ apy. Ha upéva y rendágue. Upépe oĩ mokõi pozo bolí ojapo va'ekue. Peteĩ oĩ viento ápe norte gotyo ha otro viento sur gotyo. Ha upépe roy'u porã. Emombe'umi chupe che resãinte ha aikóvo, che la reina pe katu vevyimi eñañua. Avy'aiterei porque heta la che nieto katu la umi ág̃a che aha hora Jesucristo-pe opytáta hína la historia la che mboy áñopepa amano. Pero che Jesucristo-pe ajurure 103 años. Yvytu vevýi asy mombyrýgui remahẽva, che rendápe rembyatýva ka'aguy ryakuãnguemi, epytána ha ehendu purahéi aropyharéva. Ha eraha nde pepo ári mombyry emosarambi. Péina che ndéve g̃uarã amoĩ aína ko'ápe. Opaite mba'e mimígui mbaraka iñirũrã. Aipota ko che symi ha che chína kangytápe. Ha ko'ág̃a ereko peteĩ jakare nde korapýpe. Areko ha. Sí, señor, cierto. Moõgui pe regueru ra'e? Ha Paraguay che nieto ogueru che. A la eh. Ka'aguy ra'e? No, Paraguay ogueru che ha siete años ha'eko che roguerekóma hague roína ko'ág̃a. Siete años háma. Naiñarõi? Che nieto, che ra'y peteĩngo oike omopotĩ chupe la ipileta. Hese py okápe ta ta cambiante la nde pileta pegua y chupe. Oikuaa chupe ha omyaña upéicha osẽ ápe ha okambia chupe la hi'y la mángape. Ótro oikérõ? No, ndaikatumo'ãi ha'e. Ha mba'e okaru? Boje de vaca, boje, pe hyekue guasúpe oĩva pe boje, upéva, upéva la ore okaru. Che relópe avei 10:30 ohechauka. Rehasátarõ yvytu erahami chéve reho. Che Tupãno'i che symíme iñangapyhy hag̃ua. Emombe'umi chupe che resãinte ha aikóvo. Che la reina pe katu vevyimi eñañua. En 1945 la aviación era una prometedora opción ante la inexistencia de autopistas y el lento transporte fluvial. Esto en instantes aquí, en la revista de la semana. Música.